Pak RT Minang. Kalau bos Minang aligung ada sayang. Aligung ada Bang Atta Ali diguna. Kalau Pak RT Mamat siri di gunung, kalau siri di gunung, aduh sayang makanan nyonya. Buat Pak RT Mamat, Bang Atta. Kalau hati saya bingung, aduh sayang. Hati bingung Pak RT Mamat kena diguna. Kalau Bang Atta diguna ada, kalau diguna ada, aduh sayang sama yang mana. Selamat malam. Selamat malam. Selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama seni Lenong Nia Putri Betawi. Lenong Nia Putri Betawi yang mana masih dipimpin Bapak Jurtulis Hasan Aje, istri Hajah Acih Bola. Nia Putri Betawi yang beralamat yaitu RT 0018 RW 004 Rawalumpang, Kecamatan Gosambi, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Lain lenong, lain sutradara, begitu juga lain sutradara, lain ceritanya. Nah, kali ini Lenong Nia Putri Betawi akan membuka sebuah judul cerita, yaitu Suara Tangisan Sumur Tulis Hasan Aje dan kawan-kawan. Sekali lagi, Lenong Nia Putri Betawi yang akan membuka cerita pada malam hari ini, yaitu yang berjudul Suara Tangisan Sumur Tua. Hahaha. Selamat menyaksikan. Ya Allah, saya dilahirkan dengan ibu saya seperti ini, tidak sama seperti orang-orang. Keadaan muka saya seperti ini, beginilah adanya. Saksikanlah, inilah kisahku. Si Joni anak kelingking, make baju jarang dikancing. Si Joni pikirannya lagi pusing lantaran bini nggak bisa kencing. Iya, mengingatan si Joni. Belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun. Rampok, begal, nih manusianya. Ah, baik ini hari sebelum sebab pandai kawan kir uji pendapat. Bagaimana selaku lagu? Ini hari tengok punya kawan. Ya. Gua aja barong yang tersebut. Tersebutnya panjang. Belasan tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Kawan banyak, unggal pelosok padang geriak. Apa ya bahasa geriak ya? Baik ini hari. Menurut si Gajah Barong, belum tinggal di rumah oke pendapat lagu-lagunya. Sedikit benar si Gajah Barong kadang kurang. Baik ini hari sebelum tinggal rumah tangga, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Pasukan, pasukan. Salah. Aduh. Salah. Oi. Siapa lo? Joni. Joni. Kawan abang. Kawan gua. Yang kedot. Kedot. Yang ngedrot dot. Drot dot. Joni. Ya, kawan Gajah Baro. Ya. Sampai lo. Sampai, Bang. Jon. Ya. Emang gua lagi arep-arep kedatangan lu. Oh, jadi kedatangan saya lagi direp-rep. Aduh. Makanya Jon, orang mah kalau ya tinggalin gua kan lu kan ucap pada sama Bang. Saya maaf nih, jarang ke rumah abang, maaf. Harus cerita dong sama gua. Ini begini, Bang. Ya, kenapa? Kita boleh dikatakan baju hitam celana hitam. Gua tahu. Nyoren golok. Ya. Pantang bagi saya datang ke rumah kawan beri salam. Maksud lu? Udah pasti bakal saya gedor. Iya, gua tahu itu. Ah. Kenapa lu datang pukul gua? Jelasin. Udah jelas lu pasti bakal saya pukul. Karena saya pengen nguji abang. Iya. Pemakai abang ternyata masih keras juga, Bang. Atuh. John. Iya. John. Ya. Lu datang ke rumah tangga gua. Iya. Emang gua tahu. Tapi lu kan belum tahu ada yang di pikiran gua, yang unek-unekan gua di pikiran gua kan lu nggak tahu. Justru kalau memang ada unek-unek di hati abang. John. Ya. Lu damai sama gua. Ya. Karena lu hargain gua yang tua. Karena gua nggak bisa mutusin karena ada yang tua daripada gua. Oh, jadi ada yang lebih tua daripada abang. Atuh. Nah, sekarang begini, John. Bagaimana, Bang? Lu gak usah damai sama gua. Karena ada yang tua daripada gua. Ya. Ini hari tinggalin rumah tangga gua. Ayo, damai sama yang tua. Bagaimana pengabarannya? Kapan waktu, Bang? Sekarang. Ayo. Ayo. Kenapa, Dok? Iya. Ngeliatin jagoan kenapa lo? Waduh. Emang gua pacar lo. Iya dah. Iya. Anak ayam nyemplung ke jurang. Mati, mati. Anak ayam nyemplung ke jurang. Mati. Iya. Jadi kalau anak ayam nyemplung ke jurang mampus. Mati. Nggak jadi gue bacok. Jagoan dari atas. Iya dah. Mati, mati. Tung. Petong, ambil peluru 12 kantong. Berani maju, gua potong bangkainya biar rakyat yang gotong, Dok. Iya dah. Rajin. Bongkar, jago, kedot, nerotot, nggak ada duanya. Bingung. Malam ini menjadi seorang jagoan. Kawan banyak, saudara banyak, rokok nggak acan, Dok. Remjiada. Asik. Kenapa, eh? Oh, itu mah anak-anak. Kemarin mah pesta rokok, hari ini mah nggak ada rokok. Kalau pengen rokok beli. Makanya begitu, Nyan. Ah, baik ini hari sebelum anak buahnya sampai. Ah, bongkar mau periksa pendapat bagaimana jadinya. Saya. ada yang kurang. Ibarat kembang ini baru kembangnya. Bila mana ketemu lawan yang setimpal, gua bagi pongkolnya. Baik nih hari, tunggu pandai kawan bagaimana kabarnya. Hei, siapa? Bang? Bang? Hei, siapa? John. Ya, Bendot. Kira-kira lu kalah apa menang? Keleh. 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 Kalau kira ngadu ya. Kalau kira ngadu, gua tahu lu kalau kira makan mah. Nasi di atas, ikan di bawah. Hoi, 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 hoi. Malam ini jangan yang gede. Yang kecil gua tepuk mampus. Tiada. Kenapa lo? Gua main di angsek aja. Tiada. Sini lo. Aduh. Kalau gilin cabut golok, gua mendak lu mendok, ngeri lo. Joni. Ya. Nah, sekarang Ini begini, Baro. Ya, kenapa? Lu tau sendiri, gua udah ngadu. Iya. Ibarat lu nyemplung gua udah basah. Iya, terus? Sekarang giliran lu, gua pengen tahu. Oh, giliran gua. Nah, coba. Gua yang harus ngadep. Ngadep. Minggir, minggir. Ayo. Biarin. Gue pengen tahu yang tua daripada gua. Aduh. Mau lagi. Bang. Layang-layang terbang melayang. Sayang disayang jatuh di tangsi di gambar wayang. Bapak Tata. Layang-layang terbang melayang. Sayang disayang jatuh di tangsi di gambar wayang. Sayang bilang tidak disayang sayang. Tapi tidak disayang. Gambar wayang. Jali ini lagunya sayang. Jali lagunya. Katanya geli ada maunya. John. Gua percaya sama yang tua daripada gua. Gua kata juga apa, Rong? Gua mah lemparin rokok. John, Ya, gua percaya sama yang tua. tangannya keras. Ya. Coba lu beri salam, gua dong ke depan. Lu yang ngeroin. Bang. Hei, siapa? Joni. Oh, Joni. Kawan abang. Sampai lo. Sama siapa, John? Saya sendiri, Bang. Oh, sendiri. Sendiri saya. Si Gajah Barong mana? Begitu saya samper si Gajah Barong udah kagak mau lagi bergabung kepada kita, Bang. Oh, kenapa? Katanya ngikutin abang ke Belangsak mulu. Oh, nggak Belangsak. Jadi Barong nggak mau ikut gua lagi. Nggak mau dia Karena kan hidupnya ngebelangsak. Ngebelangsak. Datang gua bacok palanya. Putusin palanya, Bang. Waduh. Iya. Buat penonton ya, awas ada mobil. John. Ya. Memang lu lagi gua arep-arep. Oh, jadi abang lagi arep-arep. Memang jauhnya lu sampai ke tempatnya gua. Iya. Ah, bawa uang lu. Uang? Ada saya. Oh, ada. Ada. Kalau memang lu ada harapan, malam ini jangan ngerampok. Kita main dongdot. Oh, punya duit. Mana tuh anak? Siapa? Hei. Waduh. Lu ngomong apa, Rong? Gajah Barong nyampe kediaman abang. Kenapa lu kata Joni nggak mau bergabung lagi sama gua? Bang. Dulu. Iya. Dengar, Bang. Kenapa abang bisa ngucap begitu saya nggak mau gabung abang? Kan siapa? Joni yang ngomong. Kenapa kalau lu nggak bergabung sama gua karena hidup gua nggak belangsak? Joni! Mari. Makanya lu jangan ngucap begitu. Kata yang tua, gua nggak pernah gabung sama yang tua. Makanya lidah perlu dijaga, Joni. No, kata yang tua, katanya lu si Joni. Lu. Hey, udah. Ini anak Gara-gara sebotol minuman nih anak. Yang begitu, gara-gara sebotol. Bang, Hei. Saya yang muda daripada abang. Betul nggak? Saya datang ke rumah tangga abang. Oh. Abang tahu. Iya. Perjalanan saya cukup jauh, Bang. Oh, jauh. Datang ke rumah tangga abang. Hei, Barong. Iya, Bang. Antara Joni. Iya. Kawan dari si Bongkar. Betul. Jangan bikin malu. Kenapa? Memang simpang perapatan kita punya perbuatan. Udah jelas. Ah, di mana manusia sekelebat lewat, uangnya kita ambil. Ambil. Bila mana bergerak kita bunuh mampus. Maksudnya? Makanya begini. Iya. Mengingat kita punya pimpinan hidup berumah tangga. Iya. Dia mah enak-enakan. Terus? Bini jable dikawinin. Aulah. Remjia ada pimpinan. Sama cukup tahu aja lah. Udah begini. Ya. Masalah petang-petang gua nggak bisa ngungkapin. Terus? Dikarenakan masih kita punya pimpinan. Oh, pimpinan kita. Oh, yang udah berumah tangga. Oh. Cuman gua bingung. Kayaknya berumah tangga mainnya MBK mulu itu. Nggak tahu dah. NBK nggak tahu saya mah yayasan nggak tahu. Ayo, jangan lama. Ini hari. Ah, tengok ke rumah yang tua. Ayo, ayo. Kita di sini jadi bini jagoan, komandannya lagi. Cuma hidupnya begini mulu, susah melulu. Padahal mah kita mah banyak bisa. Dukun beranak bisa. Kita mengurut bisa, semuanya bisa. Nih, Bang Bendot laki saya ya Pak ya. Laki apa lupa saya. Tuh Bang Dodo. Iya. Kita jadi bini juara ini. Waduh. Anak buahnya dia mah ada 303. Waduh, banyak gitu. Yang 300-nya kayaknya kebo. Tinggal 3 biji Bang Dodo. Lo mana Bang Dodo ngantuk amat. Ah? Emang rokoknya apa Bang? Rokoknya? Iya. Kita mah gico. Pun palem bang, pun palem. Aduh, palem mah susah. Kita cabutin ya. Lihat orang sini mah kompak. Tuh kompak pada di emang. Kompak di depan duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Panjak di belakang, duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Giliran pimpinan kentut satu, kentut semua dia mah. Melepak gitu. Iya ada. Ini ya. Bini jagoan. Iya. Langsing amat ya. Ih. Jangan begodong apa. Katanya tukang urut, iya. Iya ngomongnya pakai dua-dua begitu, kita gendut. Kita mah di sini makan apa yang kita makan Bang, makanya gendut, sehat. Iya. Berkah hidup kita. Biasa emang abang mau diurut sama saya? Ah. Mau? Ah. Mau? Ah. Oh nggak mau? Ah. Nggak mau Bang? Asal ada itu. Apa sih abang? Ih. Tuh lihat Bang, bedak saya habis tadi gos-gos. Padahal itu saudara saya ponakan itu. Oh. Iya ponakan. Iya. Ponakannya tuh kata cing ya. Ponakan apa? Kita encing ke dia mah ya. Iya encing saya. Dia ke saya ponakan. Iya, tadi iya. Tuh yang joget pakai selendang. Iya. Waduh. Lah nggak tahu dia mah kalau kita ponakannya nggak tahu. Biasa ngurut. Biasa bang. Kita mah ngurutnya biasanya di pulau. Oh di pulau. Iya. Mendingan di Kokiman mau. Cadah. Ini laki kemana kali ya? Aduh. Bang, laki belum bangun. Ya. Kita mau nyetel MPCD dulu dah. Oh. Biar dia keberisikan, pasti dibangun. Ih, bener. Mending mah juga. ayam mau digusek-gusek. Bener, bener. Kita mah kagak diusek-usek, Bang. Mau diusek-usek. Enggak, ah, kita mau itu aja, mau ence-ence. Ayo. Tuan rumah udah ngitung duit. Bu RW. Kemana Bu RW nggak nongol-nongol ya? Ibu RW. Bang Atta, mana Bang Atta? Oh, oh, indah sekali. Hai duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai si baju loreng lengkap dengan baretnya, sungguh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia yang aku kagumi, Pak RW Subur kemana? Pak RW Subur. Buat tuan rumah, buat Pak Lurah. Oh, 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 indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenakan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Bang Atta mana dianya, sangat menawan hati, kebanggaan si RT Mamat, dia yang aku kagumi. RT Mamat ganteng sekali, RT Mamat. Oh, RT Mamat. Ae, ae. Oh, indah sekali, hai duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju loreng. Seorang anggota ABRI memakai si baju loreng lengkap dengan baretnya. Pak RW Subur keluarga besar, sangat menawan hati, kebanggaan orang Pekayon. Dia ku kagumi, kan ku ingat jasa-jasamu. Marata, ae. Bang Tata, Bang Tata. Oh, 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 indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, orang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Ah, Mana Asmin sangat menawan hati, mandor Asmin yang ku sayangi, dia ku kagumi, mandor Asmin ayah Mamat. Duduk di tepi pantai merosot melulu. Sambil ku kenangkan kisah si baju loreng, seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Sungguh gagah perkasa, sungguh gagah perkasa. Terima kasih buat Bapak Haji Mandor Asmin. Semoga sehat badannya, panjang umurnya, banyak rezekinya. Amin. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa ni'matillah. Kalau ada lagi tambahin lagi lah. Kok Dewi mah kurang aja kontol. Ceban los, goceng los, ceban Ada laki gua, ada laki gua kalau dia ngeliat diambil. Ceban los, goceng sabodo, ceban los 3.000 sabodo, ceban goceng, ceban goceng. Ilok, orang wiridan ceban los goceng los. Ada gak? Subhanallah, subhanallah, subhanallah ini mah ceban los goceng los. Ceban kagak goceng kagak ini mah. Kalau dari dia mah. Ya Allah, gua mah punya laki. Mau dituker sama orang sini. Ada yang mau dituker sama laki saya yuk. Fahri, mana Fahri? Mana Fahri? Tuh. Punya bini saya mah enak. Kalau kayak kebo nggak serakah ngarit. Iya, bisa nyari rumput sendiri. Nggak ada orangnya, nggak ada. Aduh, aduh. Ngap-ngapan gua. Laki gua sabar geledek kali ya, mati kagak mau. Udah kagak nafsu ngelihatnya lah. Iya bener po, udah kagak nafsu saya. Kontol. Apa? Allah, gua disiksa dah sama laki gua. Assalamualaikum, saya mah sopan bang. Nah ilah tuh, saya mah sopan sama laki. Dah. Iya. Bingung gua punya bini dok. Lah, punya bini bingung. Bukan. Selaman mas selaman, tapi larinya ke muka gua. Adil. Nih, tuh tanya ada orang sini bu. Kalau laki kita nggak. Kalau ngaji di 100.000 baru kita cium kah tangannya ya. Ah, koko. Waduh, rokok mantap ini dok. Dodo gua mati dodo. Itu gua mati dodo dah gua. Rokok cap ondol. What? Rokok apa? Rokok ondol. Enak itu mah. Ini mantap. Ih, abang mah ngelelagan neng ayah. Emang neng kenapa? Itu rokoknya ngisepnya rokok kontol. Rokok apa katanya? Kontol. Maaf ya, aduh. Rokok. Apa bang? Sinilah. Nah, sini lu. Lu tadi ngapain? Lagi ngekok. Ngelengkong sama siapa? Sama Bapak Haji Mandor Asmin. Dikasih duit? Enggak. Yang benar. Sumpah sambar kutil sekecamatan. Hai? Itu? Enggak ada bang, enggak ada tuh. Sumpah ada tuh, ayo tuh cariin. Ayo. Gua bertelanjang. Allah, ya Allah, ya Allah. Pendupaan dibawa. Atuh iya dong. Punya gua itu bakal malam. Yeay. Tuh. Wah. Pak Jago, Pak Jago. Yang mana? Yang ini. Waduh. Punya nangkol. Ini siapa ini? Mana? Ini. Ini bini yang muda. Kirain 07 gitu. Yang siapa? Kirain 07 gitu. Deh, 07 mah babi. Kira-kira si Dodo gua dibilang babi. Kena doang. Pelet lu, Dok, lu. Biar begini juga, Dok, gua Iya, boleh iya. perebut. Waduh, perebut sama lurah. Ai, bukan, Ai, boleh Sama mandor. perebut. Bukan. Sama juara. Sama anjing air. Anjing lu, anjing lu. Anjing lu. Kira-kira, Bang, orang mah perebut sama lurah, sama walisi. Apa? Walisi apa-apa? Iya. Ini lagi Polisi. lahirnya, Dok. Itu yang kebanyakan makin di gitu, bedong sama walisi. Kelaras. Ai. Di bedong sama Ya, apa? Bang. Kelaras. Orang mah jangan begono, Bang. Dulu. Abang itu lembek amat. Lagi tidur. Lembeknya mah. Emang kagak pernah bangun-bangun. Ai. Udah 2 tahun gua udah kering seumur gua. Kasih puyuson. Nah, bener itu ada puyuson. Bang. Jangan suka emosi mulu, ntar darah abang jadi jangkung. Bukannya begitu gua. Cemburu gua. Abang cemburu? Lah bang udah tua. Pikirin bang. Di mana ditanam kain putih berapa meter, abang mah tuh begitu. Kan beda aja kan kawin masa Tapi 20 ada tahun. bontotan. Gua lihat itu di dalam. Bontotan siapa tuh? Dalam mana bang? Dalam rumah. Aduh, bang mata neng iya bang. Wah, kelilipan. Ada air kelinget. Aduh kita mempuh ke sono dia mau kemari. Waduh. Emang begitu maunya. Iya maunya bener. Udah lama bang saya. Udah 2 tahun. Lama kagak di. Ya. Nah lu di sini nih. Saya tahu yuk. Ini mah gantengan. Kampung Melayu. Iya yuk. Ajak saya pulang ya bang ya. Woi. Ya. Woi. Waduh, waduh. Ini bang mudaan bang. Bang itu malah laki saya bentar lagi mati ini bang. Laila bang jangan cemburu mulu ngapa bang? Udah kalau abang cemburu mau sini nete dulu sini tidur. Saya tetein yuk. Bang, abang kalau nggak ada bini mau makan juga susah, nggak ada yang masakin. Kalau ada bini mah pakaian ada yang nyuciin. Ya, benar. Mau makan udah masak tinggal makan. Coba nggak punya bini, mana hidupnya di begini di mana di Gua makan nasinya nasi basi melulu. Nah, abangnya kagak beli beras itu aja udah. Iya, kemarin yang gua kasih 700. 700. 70. Juh buset. Juh, ngasih duit ibu 70.000 suruh habisin 2 minggu. Kira-kira bang. Emang dasar juga lu mah jemburan. Jangan begitu bang. Udah, abang tunggu aja di dalam. Ini anak buah abang belum datang, biar saya yang nanganin. Ya udah. Ya udah. Mandiin ayam ya. Tenang, bang. Bini juara mah kalau ada perampok ada apa? Nih lama nih di Banten saya bang Dodo. Waduh. Di Banten lama saya. Iya, belajar pukul. Ah. Belajar silat. Jadi jablay. Pantes. Waalaikumsalam. Waduh. Waduh, tangan gua dicium. Waduh, tangan gua dicium. Ayo, ayo, ada. Wah. Salam. Anak buahnya mah muda-muda, laki gua tua. Ya. Ini yang sampah. Oh, empok lupa sama saya. Lupa, udah lama lu sama Oh. kemari-mari. Ini yang namanya Aliando. Aliando. Melihatnya dari Tugu Monas kali pakai sedotan ya? Pakai lupa. Saya po anak buahnya Bang Benot si Bongkar. Oh, si Bongkar. Ah. Ya udah ntar tungguin dulu ya. Nah, Ada. abang lagi ngadu hitungin ayam dia mah. Hitungin Ya. ayam. Ya ayamnya takut hilang. Oh, ada namanya. Ada. Ya ilah. Gua sampai kesimpratan. Aduh, garuk gua, garuk. Gua garuk. Gua nggak garuk, lu ngegaruk. Bang. Bang. Ada teman abang. Nih. Teman abang. Siapa? Bendot. Woi. Wah, kok. Saya ngebacok sini, saya ngebacok. Beberan sana. Ya sini saya ngebacok. Minggir abang, minggir. Sini. Sini. Abang diam dulu. Kan saya bini juara. Iya. Hei, lu jangan berani sama laki gua aja. Nih bini juara nih. Ayo, lu mau yang atas apa yang bawah? Ayo. Ayo ngadu sama gua. Nih. Ayo, gua pengen tahu lu kemampuan lu. Awas, lawan. Bini juara. Jago. Awas. Pantang mundur, jangan takut. Lawan. Pasang kebo-kebo. Nah. Waduh. Susah. Jadil. Aduh. Kalau begini mah gua nggak sanggup dah. Waduh. Ai. Waduh. Dah. Iya. Lu lihat nggak tadi tuh? Benar. Bini gua ada di bawah. Ah? Bini gua ada di bawah. Enak itu. Ah, enak. Enak juga bagi dia, tapi gua gentek kok. Waduh. Wai. Waduh. Malu. Mana air kencingnya buat teki lagi. Robek apanya lo? Ai. Guanya. Kalau lu dipasukin aja. Wah. Suruhnya. Kagak sanggup dah gua. Stop. Aduh. Ini bini kerela bener ini. Seharusnya lu nang diam. Ah, yang mana? Udah. Udah. Gua gak kebagian. Ai. Wah, Wah, Bahaya. Ini nih. Ini jangan sampai gua belah nih. Ah? Waduh. Kata bini pimpinan mau daging. Kata gua mau kebo, iya. Kambing. Gua sewot sama lu nih. Seharusnya hargai aku sebagai suamimu. Bahaya nih. Bang. Ah. Giliran gua. Gua tidur. Apa? Ah! Malam ini mau pilih pimpinan buat mainan. Yaelah, gendong. Tak dulu, kata ini kata emput, gendong dedek gimana emaknya? Ini dedek begini. Ya, itu benar. Hei, kemari. Romanya kalau sama bibi pimpinan pada minggir. Ayo, salaman. Ya. Joni kawan dari si Bendot. Gajah Barong. Kawan dari si Bendot. Saya sampai, Bang. Sampainya lu coba tolong menangkan kepada diriku. Memang anak-anak bingung. Ya. Ibarat perahu sedang terdampar mau ditolak patagalanya. Mengingat kita menjadi seorang jagoan. Cuman ibarat bangku mah, Bang, kalau anaknya kurang satu jingjet. Jadi tidak rata kakinya. Kakinya. Dingdek, dingdek. Jadi maksud lu? Jadi sampernya saya ke abang. Ya. Abang punya duit? Duit? Gua juga bingung bini gua. Sama-sama Mandarita. Gua juga bingung mbak bini gua nih. Punya duit tuh kagak gua juga. Oh. Begini, Bang. Menurut abang bagaimana? Memang saya di bentengan juga lagi kekeringan. Ya. Dimakan nggak ada, ngerokok juga nggak ada, Bang. Ini begini. Bagaimana? Ini malam apa? Malam Minggu. Malam Minggu. Kita cari uang. Nah. Di mana sih Bang perapatan? Oh. Di maupun di pasar. Ayo. Nah, kapan waktu, Bang? Sekarang. Hey, ayo anak-anakan, berangkat. Gua gak bilang lagi dengan istri gua. Cari, ini gua di dalam. Bang. Aduh, mau pergi kagak bilang lagi nih. Sekarang begini, Bang. Abang kan mau berangkat. Ya. Saya kan mau pulang ke rumah orang tua dulu. Orang tua udah kurang sehat. Saya kan, iya dia butuh duit. Abang mah lama. Jadi saya mau di sono bisa ngurut, saya mah bisa orang lahir, apa 7 bulan, apa. Ya udah. Ya. Kalau pulang-pulang ya udah. Jangan balik lagi ke rumah. Salam. Jangan balik lagi lu ke rumah lu. Baik, saya akan pergi. Mentang-mentang gua pendek narik ini maunya. Gua copotin, gua bawa pulang ini. Udah gua diserokin ke Tanjung Pasir, muara Tanjung Pasir. Sama pimpinan, ibu pimpinannya nih, yang nabuh gambang. Nyerok saya ke Tanjung Pasir. Kedukannya dibuat Pertamina. Untung aja ketemu pengaman, tukang tarik perahu. Kopi saya jadinya. Waduh. Burung perkutut mati tergantung. Tarik lagi. Ayo tarik lagi, gue bacok. Ayo tarik. Jewot. Sampai di mana gitu, Bro? Burung perkutut mati tergantung. Oh, burung perkutut mati tergantung ya. Iya. Jatuh ke bawah patah kakinya. Kalau pengen kenal orangnya nih si Ardali namanya. Di rumah janda, punya anak satu, jandanya bawel. Wah. Pantatnya tepos 10 lagi. Hey. Kagak punya laki, janda kotoran. Nggak pakai pempes kali. Ah, baik. Sebelum sampainya di rumah majikan, satu ingatan, dua pikiran. Gerakit pendapat bagaimana mestinya. Gue Regina, sayang disayang, laki-laki dalam ketawa. Bapak Tata, Tete Mama, roti roti dalam tambah. Sayang disayang. Dari dulu sudah dibilang sayang, dari dulu sudah dibilang si buah apa. Jalilah jali, ini lagunya sayang. Jali jali ini lagunya, matanya jernih, pasti ada maunya. Lu ngapa dikasih gua? Ih, punya ade PA banget. Sini nih. Tuh, di depan banyak lelaki. Lu jangan ngelamun mulu. Tanyain ada yang mau nggak sama saya gitu. Atau di sini kita kagak punya bapak, sedih jasa, pengen kawin kagak ada yang buang. Bapak Dodo, di sini emang kagak ada yang mau sama saya apa ya? Hah? Kagak ada yang mau sama saya. Ada yang mau banyak. Emang ada? Ada. Kan saya jelek. Hah? Saya jelek. Tuh tukang goong mau tuh. Abu. Ibu. Elah, saya kaya tapi nggak punya pembantu. Lu jangan lu alehe aja. Gue capek di sini ya. Pengen ngayap sama ibu diomelin. Pengen jalan-jalan sama ibu diomelin. Gimana mau ada yang lancung? Gue begini. Punya anak 2 biji perawan-perawan. Ini baru pulang dari mana kali ini anak ini? Anak dari tadi suruh nyuci piring kagak mau. Yang ini suruh nyuci piring nggak mau. Suruh nyuci piring. Nyunyu. Ayo si bunyi bunyi. Ya ibu. Udah. Oh, udah di dalam, udah beres belum di dalam? Udah ibu. Punya anak perawan males-males banget. dan ibunya janda. Janda saya. Ada yang mau nggak sama ibu? Ih, tuh banyak tuh. Banyak. Tuh. Udah nih, ini kesini gua. Ya Allah. Iya Bapak. Anaknya saya janda satu. Maunya janda. Ini. Katanya emaknya janda, anaknya dongdot. Hah? Sepatu. Sepatu apa? Iya. Anak beli sepatu. Sepatu dari mana itu anak? Duitnya dari mana dia? Ya habis kedongdot dia, Bu. Ya dapat duit lah. Ampun dah. Punya anak perawan. Ya ampun kan pakai ngedongdot segala. Ini. Waduh. Sepatunya mah Indonesia itu, merah putih. Itu sepatu apa? Lain-lain begitu? Aduh kakak, itu sepatu begitu amat kak. Cakep dari mana? Yang satu putih, yang satu merah. Emang kata lu bendera merah putih? Ih, emang ada sepeda goceng? Sepeda goceng. Udah, itu taruh. Itu pecut. Si pecut. Satu anak PA, tuh satu tuh. Aduh, pegel saya. Bu, itu janda. Surya mau gak Surya? Bayarin goceng dah, goceng gak apa-apa dah. Pegel. Dari siang baru pulang ini, baru pulang tadi. Ngeliat nggak naik? Coba, kemana itu anak? Iya, bapak. Anak siapa itu kodok? Anak siapa kodok? Anak siapa itu? Bu, anak udah gede gini mah suruh kerja, bantuin orang tua. Nih, Bang Dodo, udah saya suruh kerja. Malah kerjanya yang di situ tuh, yang di dadap itu. Ah? Yang gini, Mas, mari Mas, begitu. Atau saya pegel. Kerja di pabrik kayak di mana gitu. Susah, itu anak bingung saya. Nih yang satu, bibik, tutut. Innalillahi. Aduh, obatnya udah habis, Bu. Aduh, deg-degan di jantung. Udah nih, ngomong-ngomong centeng kemana? Siapa yang godain centeng? Gak nafsu ibu mama centeng. Nah, ibu, Pak centeng no, Bu. Dia aja dibayar sama ibu, ngapain ibu-ibu? Masya Allah. Ada centeng kayak begitu. Dia bilang apa? Itu centeng begitu sama majikan. Dia bilang apa? Bilang apa emang tadi? Makan kopan babi. Iya katanya. Emang bener sih. Bu, di depan ada siapa itu, Bu? Coba suruh kemasukan. Kemasukan? Atau pencet, Bu? Oi, salam. Iya. Pak Centeng. Ada Pak Centeng kayak begitu. Iya, Ibu. Waduh. Ibu. Heh. Berani-berani nginin anak saya meluk-meluk. Punya duit berapa duit? Emang mau ngebonceng saya, tah? Kamu gonceng saya? Kemarin kencing. Udah sini ngomong-ngomong, centeng. Sehat. Kemana aja? Ngomong seminggu, sekarang udah 2,5 bulan. Bu. Pak. Mohon maaf, 1000 maaf. Maaf, 1000 maaf. Boleh nggak orang minta maaf? Boleh aja. Nah, iya, tapi jangan keseringan. Kalau nggak boleh saya pulang. Saya. Udah nih ngomong-ngomong udah ngopi belum? Belum. Mau ngopi nggak? Mau ngopi nggak? Mau. Ngopi apa? Ngopi apa kek lah. Sewotnya gue mah. Mau ngopi Pak Centeng? Kapal selam Dayan. Enggak, Pak Centeng nggak punya duit. Bapak Muhammad. Bapak Gana. Bapak Tata. Bos Ona. RT Mama. Ayo sini. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang Bapak Gana beserta teman tercinta. Mari, mari, mari kita pergi ke Tanjung Perak. Pesan satu taksi, ramai-ramai sorak-sorak. Bapak Gana. Tanjung Perak, tepilan, siapa suka boleh ikut. Bawa gitar, keroncong, tiul, jangan lupa bawa anggur. Baba Muhammad masih dilanjut. Masih digoyang Bapak Muhammad. Bos Pak Ek yang mana Bos Pak Ek? Bapak Tata. Bos Pak Ek. Bapak Tata. Bos Pak Ek. Bapak Muhammad. Bos Pak Ek. Bapak Muhammad. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Om Cucu itu namanya. Mari, mari, mari kita ke Joget ke atas, ke atas, saya ke atas. Joget. Bawa taksi. Bersoraklah Bapak Muhammad. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Keroncong tiul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, Bapak Gana. Bos Baik. Bapak Muhammad. Bapak Gana. Bapak Muhammad. Hey, Bapak Gana. Ayo Bapak Gana. Bapak Muhammad. Hey. Naik sih naik. Hey, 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 hey. Bapak Gana. Bapak Gana. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah Bapak Gana. sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk Bapak Muhammad. dengan bimbang, datang Baba Muhammad beserta Baba Gana. Mari, mari, mari kita pergi ke Tanjung Perak. Pesan satu becak, kita serang-serang. Menaik. Bapak Gana. Tepi Bapak Gana. laut, Bapak Gana. Hey. siapa suka Bapak Gana. Boleh ikut. Bapak Gana. Bawa gitar, keroncong, tiul, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, Bapak Gana. Bapak Gana. Hey. Hey. Asik, a, e, a, e, a, e, a, e, a, e, a. Joget ke atas, Bapak. Bapak Muhammad naik. Ke atas, saya ke atas. Bapak Gana. Bapak Gana. Bapak Ayo Muhammad. Bapak Muhammad naik. Naik. Udah lama nggak joget. Hey. Terang bulan, udara bersinar terang, Terangnya sekali di kota Bapak Gana. Surabaya. Hey. Belum berapa lama Eh, Bapak Muhammad duduk tambahin. dengan bimbang, Bapak Muhammad. datang Baba Muhammad beserta Baba Gana tercinta. Asik. Ayo mari mari kita pergi ke Tanjung. Muhammad sorak-sorak. Baba Muhammad. Terak tapi laut. Siapa suka boleh ikut. Bawa kita keroncong piul. Jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak tepi laut. Iya, terima kasih. Iya. Besok di sana Baba ya. Ketemu sama Enong ya. Ini lumayan, ini buat entar beli beras. Ih, buat beli sempak menyala. Ih, emang ada sempak menyala? Ada. Centeng, enak gak? Kopi sini, jangan jauh-jauh. Bahasa mana itu? Sini. Suara saya buat besok sini. Enak gak itu kopinya? Enak bagaimana enaknya orang lagi begini ya. Pak Centeng, itu namanya kopi Thai spesial. Bu, udah nih ngomong-ngomong nih, kan saya dapat duit, anak saya dapat duit. Ini anak saya yang satu kan nyeker. Nggak punya sendal. Ini yang satu pengen beli jaket yang warna ini yang emping. Dia pengen beli tutu mata. Kalau saya mau nyari lelaki dulu. Pas saya janda. Udah ayo kita ke pasar. Ke pasar. Sekarang. Ayo. Bawa ATM aja ya Bu ya. Kalau saya pikir boleh dibilang enteng-enteng. Apa lagi dia? Bangkai ladanya. Kalapa dicerai, tanggal adanya. Tadi lulut, ipadi maya perte mama. Kalau padi cerai, pakai ladanya. Anak-anak. Ayo. Yang pertama, Di mana sih perapatan? kalau sedang diturut Bang Marta, sedang disayang Bang Marta, sedang diturut, sedang disayang. Ayah RT Mama, kalau bercerai muda Bang Marta, kita kawin lagi. Mana kulon si mana wetan Bang Marta. Kalau potong padi Bang Marta, kolong jembatan. Kalau bukan saya Bang Marta, digoda setan bertemaman. Bukan saya digoda setan Bang Mamat. Kalau saya digoda bertemaman, kelihatan. Kapal belayar menuju Lampung. Awak. Tarik Bang Marta. Pacar. Ih, bukan. Tahu itu siapa ya? Pak Centeng. Ih, Centeng banget. Emang ini Centeng apa anak saya ini? Kalau kagak galak sama majikan, majikan kan galak. Aduh, ih, ada Centeng. Pokok udah nyampe belum? Udah nyampe belum? Centeng udah kayak laki ngemarahin majikan. Udah. Kalau udah nyampe kita mau ngopi lah. Udah sana ngopi lah. Udah amat. Malum centengnya anak muda. Aduh iya. Aduh cuma centeng. Udah ya kita belanja. Woi! Mau kemana? Mau ke pasar? Ada apa sih ini Pak? Kok ini kayaknya orangnya serem-serem amat ya Neng ya? Bawa uang. Bawa. Nah, kalau bawa uang bagi dong. Tapi saya nggak bawa uang cash. Saya kan orang kaya. Orang kaya? Iya. Widih, itu. Jadi bawa ATM doang. Enak aja pegang-pegang. Ini tangan saya kenapa ini begini aja ini? Ini siapa? Ini anak saya. Ih, ini anak lagi. Ih. Udah napa Bang? Saya mah. Bang. Bang, sakit saya, Bang. Saya cuma mau ke pasar. Laju, laju sampai Surabaya. Lupakai dengan baju. Anak saya, dia masih perawat. Sini Neng. Nong, mau maaf. Iya. Ampun, Pak. Pak, jangan, Pak, jangan sakiti saya, Pak. Saya mohon, Pak. Ayo. Ya ampun, ampuni saya. Siri di gunung, makanan nyonya. Baba Odang ada di mari, nggak bakal ada yang membelain lu. Hah? Siapa yang mau belain lu? Lo diam. Diam lo. Macem-macem aja. Bar. Siapa lo? Siapa lo? Tukang kekokan nih anak nih. Aih. Pala gua. Pimpinan palanya botak. Macem-macem lu ya, ntar lu. Gua kerjain di belakang. Pada beset begitu sih. Pada sobek. Hei saudara! Hei kenapa? Kenapa saudara saya punya majikan dibanting-banting? Oh jadi majikan lo. Yang gue banting-banting, yang gue injak-injak. Iya itu majikan gua. Oh sebagai apa lo? Hah? Sebagai apa? Setiap orang kaya ada keamanannya, tahu? Oh. Yang tadinya celana kendor gara-gara majikan jadi kenceng. Jadi kendor lagi ada. Pantat. Ini anak turunan jabla ini anak ini. Kencingnya panjang. Kalau orang bener mah cerut dikit doang. Ini mah panjang ke sono no. Menantang ini anak. Dulunya dia kan bapaknya lain kan ya. Bapaknya yang digili miring kan. Iya, emaknya yang di Pondok Jagung. Pas. Dia yang di Pondok Jagung. Hei. Hei, apa? Siapa sobat punya nama? Oh, gua. Kalau pengen tahu si Ardali. Oh. Anak cabang Bungin. Oh, Ardali. Duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Hei, mundur kalau besok mau ngeliat makan nasi. Terlalu jauh mundur buat gua lah maju udah gua pasti. Oh, keras gigi. Hei, Ardali. Menjadi seorang keamanan bakal nyender bebalik mampus tahu. Lebih baik di bebalean kelihatan sama orang. Di comberan kagak kelihatan. Mundur. Gak gampang nyuruh gua mundur. Lu jangan ganggu punya perbuatan. Hah? Patah tulang gua belain majikan gua karena gua digaji sama dia. Hei Ardali. Keamanan. Iya. Kelapa hijau untuk pelatih kuda dari mana dulu jalannya? Berapa banyak keamanan yang mati? Tar dulu. Bang. Ayo. Iya. Lawan. Iya. Iya. Lawan. Jangan takut. Iya. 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 Kuat, waduh. Ini jago geblek ya. Ini anak gara-gara bool nih anak ini. Botak, Itu anak buahnya bego amat. Udah anak saya kagak ada dia begitu. Jadi gara-gara anaknya tante jadi bool. Jadi bingung gara-gara bool nih anak ini. Gondrong, ini bukannya tukang ikan. Iya, tukang ikan. Ya udah ntar besok ya, jam 9 ya. Bau. Majikan janda, anaknya udah gede bisa setupingan gue ini. Hai, siapa lo? Punya nama? Oh, saudara tanya. Iya. Gue pengen tahu nama lu siapa. Ya gue belum baru ini gue nanya lu tolong. Hey, siapa lu punya nama? Gua. Ardali anak pojok. Ardali. Kata gue kayak ayam jago pakai semprot sial. Becek gue, ketek gue basah. Ardali, lu tinggalin majikan lu. Kata gue yang lari babi, gue pengen minggir sih. Ardali, lu tinggalin majikan lu. Lihat matahari terbenam besok, jangan ikut campur urusan gua. Oh, begitu mudahnya lu nyuruh gua pergi dari tangan majikan gua. Yang ngegaji gua dia PA. Oh, yang gaji lu, majikan lu. Iya. Ardali. Gua pantunin anak keran, dah gua lagi bekok naruh kerak di atas bintang. Ardali, jangan suka belaga bego, gua pernah berapa sukur batang lu. Oh, begitu. Ada lagi enggak? Nih, dengerin. Sama kuping lu. Iya. Ngomong pukulannya kayu jati. Terus? Dipukulnya satu-satu. Iya. Malam ini lu jangan banyak dakwah. Bakalan gua bunuh mati satu-satu. Ardali. Ini hari bukan sekaratul maut yang ngejemput gua yang ngejemput. Hei, Ardal, berarak dari kayu jati, berarak dari Ciapus. Nih, hari penggerak gua bikin mati gak bro. Centeng lu udah kabur. Sekarang, nang diam di sini. Apabila lu menjerit, minta tolong, gua bunuh lu, tahu? Marah hidungnya melesek tuh anak. Ye, kotak katanya no. Udah diam, bisanya nangis juga. Bangun. Masih bodoh amat. Gua mau pulang, gua nggak mau kerja lagi di sini. Udah pulang.